Гила, гьуьрметлубур, чна квез «Дагъдин булахар» тӀвар алай программадихъ яб акалун теклифзава. Гьуьрметлу радиодихъ яб акалзавай дустар! Гьар са яратмишзавай касдин макьсад вичи яратмишай затӀ халкьдив агакьарун ва адан патай хъсан къимет къачун я. Вучиз лагьайтӀа гьар са шейиниз халис къимет гузвайди анжах халкь я. Гьавиляй чна чи программайрай жезмай кьван мукьвал-мукьвал чи шаирринни писателрин эсерар гузва. Миграгъар. И хуьр чаз къадим вахтарилай шаиррин макан яз чида ва алай девирдани чи эдебиятда и хуьряй тир са чӀехи десте шаирри бегьерлудаказ кӀвалахзава. Абурукай сад Абдурагьман Къурбалиев я. Вичин вири уьмуьрда ада муаллимвал авуна, амма шиирар, гьикаяяр кхьин, таржумаяр авун адан кьвед лагьай пеше я. Абдурагьман муаллим «КӀанда рикӀиз» ва «Руьгьдин гьарай» ктабрин автор я. Адан эсерар, гьикаяяр мукьвал-мукьвал «Лезги газетдиз» ва маса журналриз акъатзава. Абдурагьман Къурбалиеван эсерар лезги халкьдин уьмуьрдин важиблу ва кьетӀен вакъиайрикай хкуднавай нетижа я. Абурай чаз чи халкьдин тарих, руьгьдин михьивал, ахлакьдин гуьндуьрар аквазва. Адахъ жегьил несилдиз уьмуьрдин тарсар гузвай эсерар гзаф ава. Ингье къе чна квез кӀелзавай «Агь, Вели, Вели» тӀвар алай гьикаяни гьа и жергедай я. Квезни ам, дустар, бегенмиш жедайдахъ зун инанмиш я. Буюр, яб акала. Велидихъ вичин диде, буба, кьве мертебадин кӀвалер, хъсан багъ авай. Вич тӀимил савадлу жегьил итим тир. Дидедини бубади чӀехи харж-харабатдив, далдам-зуьрнедив Велидиз мехъер авуна. Къунши хуьряй пара кутугай шикилрин къанажагълу, кӀвалахдал хъсан бажарагълу Зуьгьре тӀвар алай Зуьгьре гъед хьтин свас гъана. Зуьгьреди гьа сифте йикъалай вичин гъуьлуьн бубадиз буба, дидедиз диде лугьуз гьуьрметдив яшамиш хьана. Зуьгьреди вичин къаридин гъиляй кул, къуьняй квар акъудна. Кални ацаз ада ам гьаятдиз авуд хъувунач. Вахтар алатна. Зуьгьредиз са руш аял хьана. Аялдал Къемер ханум тӀвар эцигна. Велидиз ва адан дидедиз, бубадиз ам пара кӀандай, къужахда кьаз къугъурдай, теменар гуз, чан-рикӀ ийиз, аял эцигдай, вахчудай чка жагъизвачир. Амма абуруз гада тахьана руш хьуникай тӀимил заланвал авайди айиб авач, сифте аял руш хьун хъсан я, стхаяр хуьдай вах я лугьудай гафарилай кьатӀуз хьун четин тушир. Зуьгьредиз кьвед лагьай руш хьана. И рушал гила хъиляй Бес ханум ваъ, гьакӀ Бес тӀвар эцигна. Кьвед лагьай руш хьайидалай кьулухъ къарини апа Зуьгьредихъ галаз чин чӀуриз рахаз башламишна. Вели вични Зуьгьредихъ галаз къайи ва серин хьана. Са вахтар фена. Зуьгьредиз пуд лагьай руш Саимат хьана. И руш Зуьгьрени Вели сад-садавай чара хьунин себеб хьана. Гьа и йикъалай Зуьгьредиз мад кӀваликай кӀвалин ни къвез амукьнач. Арада атӀай агь-ахмур, хъуьхъуьнар хьана. Зуьгьреди вичин рикӀяй: рушни инсан тушни, руш гададилай квелди алчах я, бес гьа итимар хайи куь дидеярни алчах яни лугьузвайтӀани, гада кӀанзавай хизанриз а гафар лагьана мад цӀай кутаз жезвачир. Идалай кьулухъ са йисни зур алатна. И вахтунда Велидин буба, ахпа дидени рагьметдиз фена. Вели вични тамам дегиш хьана. Ада кӀвализ, паб-аялдиз яб тахкуз, нез-хъваз пиянисткавилиз кьил яна. Йикъарикай са юкъуз веледи гьамиша вичин кӀвале авай ихтилат арадал вегьена: Вун рушар хадай паб я, зунни вун къенин йикъалай чара я. КӀандатӀа и кӀвалерикай са кӀвале ацукьа, жуван аялар хуьх. ТахьайтӀа ви ихтияр я. Зуьгьредиз вич авай кӀвал чархина гьатна элкъвез акуна, вилерал мичӀивал акьалтна. Ахпа ада: КӀвализ жуван рухваяр хадай паб гъваш, ваз баркалла, зи тахсирар гьа и рушар хун тушни? Зун жуван тахсирарни гваз хъфида, лагьана, вичин гъвечӀи аяларни гваз ам вичин бубадин хуьруьз хъфена. Зуьгьредин бубадин кӀвалера кас амачир. Авай са стха вичин хизанни галаз шегьерда авай, ам рабочий тир. Зуьгьре са тӀимил вахтунда вичин хуьре гъуьлуьк квай вахан кӀвализ хъфена, гьана ацукьна. Ахпа вичин аяларни галаз стхадин къвалав шегьердиз куьч хьана. Ина ада 7 йис хьайи чӀехи руш мектебда туна, гъвечӀибур кьведни аялрин бахчадиз вугана, вич фабрикадиз кӀвалахал фена. Ина бажарагълу Зуьгьре юлдашрин арада фад истеклу ва гьуьрметлу хьана. Ам фабрикадин патай гайи хъсан яшайишдин кӀвалера вичин рушарни галаз яшамиш жезвай. Гзаф йисар алатна. Вели гила яшлу итим хьанвай. Вичин амачир диде, буба, я вичин пуд рушни галаз хъфей паб адан рикӀелни аламачир. Кьвед лагьай паб Мегьридиз хьайи чӀехи руш хуьре гъуьлуьк квай. ЧӀехи гада вичин хизанарни галаз шегьерда яшамиш жезвай. Бубадиз адакай са кило чай-шекердинни куьмек авачир. Гила велидин къвалав анжах гъвечӀи хва Казум гвай. Велидинни Мегьридин рикӀиз гадади юкьван мектеб куьтягьдалди кьарай авачир. Абуруз чпиз куьмек хьун патал Казумаз свас гъиз кӀанзавай. Пагь, къари, лагьана велиди, и Казумаз мехъерарна чи вилериз акунайтӀа, чалай бахтлу инсанар авачир. Я итим, Аллагьдиз шукур, мектеб куьтягьдалди вад варзни амач хьи. Казумаз мехъер авуна. Са тӀимил вахтарилай Мегьри регьметдиз фена. Хва, свас вичихъ гелкъуьнилай рази тахьай велиди мад са паб хкида. И кар Казумаз тӀимил залан тиртӀани, бубадиз паб хкваш я хкимир адавай лугьуз хьанач. ГъвечӀизамаз гьамиша жибинда пул аваз, хъсан пек алукӀиз, дарвиликай, гегьеншвиликай хабар авачиз вердиш хьайи Казумаз гила чӀехи хьайила ярар-дустар, пӀапӀрус, эрекь, мад артух харжар жеда. Бубади са кар акӀ мийир, икӀ ая лагьайла, вуна абур а папан гафуналди лугьузвайди я, гила вуна сад хкана лугьуз зун кӀвалерай къеждани, кӀандачтӀа чара ая лугьуз, Казума акъуддайди са къиямат тир. Гьа икӀ са тӀимил вахт алатна. Гьамиша жезвай ихьтин са чӀехи дяведилай гуьгъуьниз Казумни бубадикай чара хьана. Велиди вичин и хвани чара хьунин тахсир папан хиве тваз, кӀвале авай даим къал-къулдикай инжиклу хьайи велидин пуд лагьай пабни хъфена. Вели гила къуланрин хъвериз юлдаш хьана. Фаз-циз хуьре гъуьлуьк квай Мегьридиз хьайи руш килигзавай. Къарикай са юкъуз и хуьруьз цӀийиз институт куьтягьнавай са учительница къведа. Им Зуьгьредин гъвечӀи руш Саимат тир. Мектебдин директорди мектебдин къвалав гвай кӀвалер я, вични кьуьзуь тек итим я лагьана, велидихъ галаз меслятна, Саиматни мад са урус учительница адан кӀвалерикай са кӀвале ацукьарна. Саимата велидин язухдай гьар вичи хуьрек недайла адаз пай гуз хьана. Гагь-гагь адан пек-затӀни чуьхуьз вахкудай. Хуьряй къвезвай велидин рушазни Я вах, зун ина амай кьван на ви бубадикай са фикирни ийимир лугьуз, гьамни архайинардай. Икьван гьуьрметлу муаллим руш вилидиз вичи эвел рахкурай Зуьгьреди гваз хъфей, вичи негьай вичин руш тирди, я Саиматазни ам вичин буба тирди чизвачир. Саиматаз лагьайтӀа, вичин бубадин тӀвар я ам авай хуьрни чидачир. Рушари чеб са гьал чӀехи хьайила са сеферда дидедивай: «Чи буба вуж я, я диде, ам гьина авайди?» лугьуз хабар кьурла, Зуьгьреди вичин кьилел атай агьвалат ахъайна, амма ада рушариз бубадин тӀвар я адресни чирначир. «Куьн буба авай етимар я», лагьана. Дидедин кьилел чеб рушар кӀан тахьай бубади гъайи гьадисадин ван хьайила, чӀехи вах Къемерханума: «Вучда ахьтин бубадикай, гьич адан тӀварни кьан хъийимир, кьенвай гьисаба хьуй», лагьай йикъалай Зуьгьредин рушари ам гьич садрани рикӀел хканачир. Я Зуьгьредиз вичин Саимат и дережадив агакьдай чӀал, ам вилидал икӀ дуьшуьш жедай чӀал чидайни мегер? Саимата кӀвалахзавай хуьруькай, вич яшамиш жезвай кӀваликай чир хьайила, Зуьгьреди фикирзава: «Буба аку, бала аку, гьикӀ дуьшуьш хьанватӀа, сад-садаз чин тийиз, са кӀвале гьикӀ яшамиш жезватӀа». Бубадикай пай тахьай балайрин уьмуьрдикай къагьар жез, вич вичиз шехьиз хьанайтӀани, айиб авач, гьикӀ хьайитӀани, вилидиз ам вичин руш тирди я Саиматаз буба тирди чизвач, са чарадан кӀвале авай гьисаб хьуй лагьана, ада мадни Саиматаз ашкара авуначир. Са сеферда Саимата вилидивай жузуна: «Я халу, вун тек я эхир, ваз мад куьмекар аялар авачирни, вун икӀ вучиз ава?» «Гье, чан руш, рухваяр хьуй лугьуда. Заз къе жуван зегьметдал хвена чӀехи авур, сусарни гъана вугай кьвед-кьве хва ава. Зун гила и ваз аквазвай гьал туна, гадарна, чеб чпиз ацукьнава. Гена и хуьре авай рушан куьмек пара я». «Я халу, хва, руш лугьуда вуна, рикӀик кьел квайди ферлиди хьуйла, рушни гадани гьа са инсанар тушни?» Вилидай гаф ахкъатнач. Ам икьван рухвайрал рикӀ алаз, пуд рушни галаз Зуьгьре рахкана, кьвед лагьай паб гъана хьайи рухвайрин хатурри багъмишарзавай. ГьикӀ ятӀани са юкъуз веледи жузуна: «Я бала, Саимат, бес вун гьинай, ваз вужар авайди?» Саимата вичин хуьруьн тӀвар кьунивди ва исятда чеб шегьерда яшамиш жезвайди лугьунивди, «Чун са дидени пуд вах ава, чун буба авай етимар я», лагьана жаваб гана. И чӀавуз веледин рикӀел Зуьгьре ва вичин рушар хтана. Белки зи рушарикайни и Саимат хьтин инсандин къадир авай, къанажагълу инсанар жедай жал, лугьуз фикирри тухвана. Акъвазна-акъвазна са арадилай Саимата лагьана: «Белки ваз чидатӀа, чи дидедин тӀвар Зуьгьре я. Чи чӀехи вах Къемерханум духтур я, беса райкомда къуллугъзава». Зуьгьредин тӀвар кьун кумаз, Вели халу кьве гъиливни чин кьуна вич ацукьай чкадал ярх хьана. Са арадилай ам вуч вичел хтанатӀани, адаз Саимат вичин руш тирди гьакъикъат чир хьанатӀани, веледихъ «Зун ви буба я» лугьудай чин амачир. Гьа иналди, гьуьрметлу юлдашар, чна «Дагъдин булахар» тӀвар алай программа гана куьтягьна. Ам куьн патал гьазурна кӀелайди Нарима Жамалова я. Гьуьрметлу дустар, программадин амай вахт чна манийризни кьуьлериз бахшзава. Бегьер я кваз куьн. Къурагь даллар, къурагь даллар, ажеб иер я кваз куьн. Къурагь даллар, къурагь даллар, заз гзаф рахаз куьн. Къурагь даллар, къурагь даллар, заз гзаф рахаз куьн. Къурагь даллар, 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 къурагь даллар. Заз чиз квез бул яшар ава, и даллар гваз ухшар ава. Заз чиз квез бул яшар ава, и даллар гваз ухшар ава. Квехъ гел хьанар яшар ава. Къурагь даллар, къурагь даллар, квехъ гел хьанар яшар ава. Къурагь даллар, къурагь даллар.